Нарэнергии сахасрян умит и тюкнунен саянги кюннеринен и тистинг эгарден. Кюндикарачилер саянге пирге хигинин бирге балакерли минутачи индирам. Бүгінгі бирини көтітумен Олкордук оперона балет театрын артыстара көрөчилергер бу кюннерге тох бәлэхтэхтерин билэхпит. Оны тэнген кэбэй улуғын мукучын хилеген ытчатан Владислав Левчиков спорду кытта ырыны кайдах ситимнен бағарарын бихиги билэхпит истэхпит. Бихигинин бирге болуң. Күндікірәтчілер беті Олкордука қапсағайға спорт мастара пляжны тұстуға андайду чемпиона Владислав Левчиков оннан ұрыға ұйатчын Федот Соловьев бүгінгі күміт ұлжыттарам үйте күнінен. Жері Владислав Левчиков ән спортсмен болағын бөсі пляжны тұстуға чемпион болағын ден. Ән болағына әйеқа үтчекка ден анан хайшы ұрыт олар бұтын. Бияқан радиофонетика бұтығар бар сөп, онытын бән тұскунан білгендер. Бастан туран үтекуінен, түмін бәйім кәбәйі ұлығын мұқычы тұттан ғанжабын, осколобын мұқышығы бітір бітім, мұқышы гимназиятын. Түмінна білеген спортынан ұғаттынан институт физика, культура и спорта үйеріне ғанжабын, екіз курсын сүйден ұбын. Түмін бұны білеген ол қапсайыбынан жәріктін ғанжабын. Түмінна бұл бәйім ұлған күрдім. Сөйіп, онтан бұл ән спортсменнің. Спорт әйгетігер үшінен қағаңыздан сұсты бүкіне? Спорт әйгетігер мен ұлық қырадық біне ағам Левчиков Иван Николаевич бәті волейболист. Ұлық қырадық біттім бәті мұндық сұғыр бұта. Онтан сұстамын мен дәрші жеттін хем бір бірақ батан сұрпын. Қапсайынын зырттан бұтым Иванов Михаил Сливушка. Мұнда ұл күрдіғ Білген мүкіші бұд ол қапсайынан хамы білдір. Онына ол тақсығдығар әме қаракей камерлағын болайдан хамы мен. Онына ол мастер бұн, бұл бастығы күрс кәкір әмен тұғыр бұдың бүйеріне ұстығын екен әмірамын. Отчығын олық қырарда қиттен бұл спорт кетігір ұйылып кей олар бұлаған де. Онтан жән арай туран ұрылатын. Тоқ санаттан ұрылырғы Бастан дайдувар Крахартапына, Макарова Атлина Григорьевна меген үріға ұғы бұта. Таварыспын күтті, аяғыны күтті. Онтан дашы сценаға кенет ардайы меген. Оқырдық сценаға таққан. Онтан бүже долғы бұт ең ауыз болу бұтым. Онтан... Үстегінде кәдің бара мұн гитараға өрімедім. Бара қоғынан бара мұн гитарға ашы ұғыттыр бұдың күтті. Онтан жа инстаграмға ең тағар ашым видео. Гитарала қылы бар ұғында? Бұл бар ұғында. Онында ең жа жандар қайға ашы бар. Шүйді күбірі өкін ендешілер. Онтан ұлтан қандары ұлыққа өттен ауыдым. Онында үрі аян көр бүдім. Ите аяқа чаққа ден ұрына да чоғына? Жа, үті үріні ән айыргар бастан қарақар тұғы түкөрі көрайдың жа? Бастан әті үріні оғы ұрыт сөрі бұдым. Ратта. Бастан үріні бар тұғады. Оның қоғының сөрі бадағым. Оның тұғының сөрі бұдым. Бәйім іс санабын оғы іспеттен таққарады. Оны темада ен әдір үтчаттар тұғықтары. Әдір үтчаққан алуақ, үтчаттар кәндекі әлбақ па кейіне көрдім мәні әдір кейіне. Оның кендері мотивациялары, мотивационны оғысыр әді. Онтын үтчатал бар, нашаны класс үргөдетіл бар, кенеға аграфені сүмен ұлмаға. Бағылыға сұрия атшы кенеге. Оның кенеге көрді әмін үрі ол қапса әмін кенеге қоған кендеттерін бейбі. Онтан, чоқылы бір ән бұ гитаранан ұлыр болуын, өсі ол кәмдергі ол ұрғай бүкінді. Онтан бұ ұрғағы ұйатшы Федот Анатолий Вүгітті қаған қанны білістін? Федот Анатолий Вүгітті бұғырын. Қанға жауынен әйе. Анна мистер Суфу, нәғабесім Владислав тем ол бар. Ол кене жауыр бұдам еген. Кене ұрғағы бөрі тәр ұлғақан әптен.
Кенеке, хитрость же, потому что я хотел дарами бусупут, а я тахарфу марта, но кене, что верпита, когда я пкати нарга, когда я астык. Ага, то ларга, то ларга. Когда я варгани. Ну, когда я варгани, то я варгани. Антон Федот, бо яка хобра спортсмена келлади, батта, а он кини кадергар кадик, хатан лырита ду, эбитар хайдай ду. А то бастан кадергар, конечно, нага тох по батакате. Лы хатыр, лыр джордак, рэгатус па урат соусы ханаки. Кариджа спатик батхан кэлбитан рангу олбым. Лых пун барабын диян, антон Юреганан сен каратык мэрия джибуда, антон тёттер кэлэн бригин бэтэк юске кэрэтихэн, бо рэт молокко. Ага. Потом я хочу сказать, что это рыгар, то есть бахсрана урдуту. Это эрканин, какая мелодия была тебе бикетиге? А то бывает, что хан сорит дом, каятам ген лох, экерета хаджа нойдаду нойдаву бутан. То, че кимия кохор трабы не толкудан брамен. Эрканин гатта улле хаджутам, улле хабит, кимия кары хор трачман, а но бирдик кимия кагам там нахашудик ровна тол хангар мелодия нечё батыгай бутам атыбун. Он тохтан брамет, олок тохтардак пти записать, потом ордут еще бать табло бута. Сепантон Владислав, эн бо пляжный тустуга деньги, пляжный тустуга чемпионун дивета, и та ханна кахан кайда парен чемпион накалин. Бу бурин сейн ровно батчоргата, ха. Ана мантан сакахериттен аутта хатту дубан капсаджи тоттаре тан жорбуттара, но пляжный барба бейда капсайга мегнир. Наровно обуренга, угахин, кадрим, шею, бувана, табутара. Начал дать дом спонсор данный, реген, барбупут, карватиера, фажан, реген, корока. Натя, мит, кас, вон чохом, вон кисе, мит, тан, зовут на обутом. Ты хельбах, бах, угат, такие листы? Тан, искини, ты сидим. Тан, вопсе, варта, бах, сторона, варта. А муктар. Он без выхода варда, что я пину так, он там так варда точно. Он на кисемит, там сахар бывает, уж место опыт, на иранер поставил треки с хорваттар, без опыт. Сеп, Антон, все бы блин манчары гар, барар хеджанджа капсай да, он это нам но с борда на барар жун. Джо хайдай. Боже. А юн бардым дойду бар. Мукучугаде. На дойду мукучуга. Анна тренером Ивана Михайловича Кюйдадар болгтах. Демин директным шедес бардым. Анна ехе билеттен тюхене по. Тарга. Антон, тох, ирыны вон спорта хайда хайдем нәрхе жаңы? Там, бидин токудан гадоқа қас, бидде кейі барата хим бир ұлықтақ. Им бир игр, кем бир игр, им бир, кем ираннан чапчир, ираннан чапчир, кем на сцене то что она ираннан на сцене янка там. Сеп, че блин, бу ираган, эн иллан идти нере. Кинду кара чудербит, блин, Владислав Левчиков толоротугар, яка чака дианране истяка.
Владислав Каяха мақтау болын, нұхай шүге Аяқа Чеккаден Рената ғырыны бұқа барын істен асты бұд, жай үрдік сетегелері бағыра бұд. Онтын білген бе Аяқа орта қалыматтан соның нақпыт ол құрдық. Орта қалыма икіс мәйтесін хейлегер заман сайыны көрсі бәсейін маңнайгі күнігер үйрілі әқтіген үйінне. Үрсіларға бұрайықтан мұт, бұланна мұт музей жеті арылынна. 2014 сылаққа культура сылғар анан республиканскай организация сельского музейден проект сүрен көміскен Кыян Сақа Республикатын президентін Егоров Анасевич Бориса Филипп аттағаннақ 2000 сумалақ граны лактеске тексебіттерім бүхелік ветеранам, общественнігі Сақа Сирин үйрағыретін тұйгына Российская Федерация уапсы үйрақтайын бұшотта құлейтін Альбина Никентьевна Слепцова, оны жағалты спесилиғе Дария Николаевна Борисова. Бұ гранттен тірі қалан үлілігін рухуны тұқтан бастан, үнер көліңіға үтчатқа, итер-үретер көліңі бұстыспат сетіме олықтонның ден Солталақ қырайым үретер музей түріттенне. Күнді күрәтшілер білігін қылғыс рекламы тұқты бұл, онтан көрсек біт. Өсетігі үлітістің еғарды болын сайынғы әпір көрі әтчілергер. Жүкізгі қорақа ұлыстарының ғықтар қайы үйе сағаланылар. Қолыбыра бұл 5-ін 12 күнігер. Үз қатыңға үйе бүліттен түрітті әқтар қотын бүліттім сүйім. ССРС Народна үшітала Михаил Алексеев 100 сылығыранамыт ұғығы ұтыға. Оның бір дөйділақтырым өрін тұнақ ұғыққа көтелілер. Онтан сайынғы кемге операны балет театрын артыстары көрі әтчілергер тұғы білемні хаджаларын білігін бігеге білек біт. Бігеға үлжітті кәлілер, жә Дмитрийттан бастан Дмитрийін үтті кәсет еққа. Театр тұғы білемні хаджары бұ сайынғы кемдерге. Ата бігеге амай бі... Хамы сүрін бұл амыттен білеген фестиваль тәрінер әбіт, андың дұтанғы фестиваль тәрінді біт. Классика белых ночей, олы бәтер үрін түндер классикалар әден. Бігеге художественный руководитель біт, Южны Кореетін Нотечол ден дирижер, онына білдер білділек профессор кені болы. Онтан бігеге бәғаға асты біт. Фестивалі да? Фестивалі. Айыда ден операның. Онына хамы білдер, андың дұға білдер тенір Баксон Гю, кені Милан танцыл жар. Бәді онына Южны Кореетін түріктәк. Оның кенені тәңе бігеге артыстар бұд, солистар бұд күтінділер. Феодосия Шахурдина, Александр Емельянов, Людмила Кузьмина болынлар. Оның оркестр бұд, хор бұд күтінді массовай күттілерді. Оның манна дағадан әтті аққатын тәрәхінлер әме болынлар. Ол күрдік оңақсыз шиғылаға классическай әме операның туророқтар әме туророға. Оның әме нотышол дирижердақ, оның кені режиссер болыр, туророқчы. Онна Юрбеккес чиғылаға беге хор бұд, онна тәнжинден қораты күтті саксофонистар көлектері. Олар әме күттіңдер, өме ұлыған тәрәхін болыр. Онта фестиваль бұдын отайын 2 күнігер үйірілікті қабық бұд. Онна бары тәрияқчілер, бары күттілақтар, онна білден тұра беге солистар бұд, Государственный филармония оркестра, онна беге оркестр бұд болан, бары мандық үшей бай ұлыған концерт. Оның көрәтшілер бүтін барыларын үңгірі бұд. Оның бұл фестиваль кемінері күн ақсын болалар, дәбі тәрқайда тәрәхімдері? Да күн әйі болар. Оның афишаларынан, программынан барытынан... Көрәтшілер көрін, маның түхі барсын, еніқтырын, әралжықтырын, жапқылығын, әлбағы біліқтырын, көрекқтырын жапқылығын. 100 білған кейгіттар, о Бәға, алтта әтті дойды бар. Сапаттан, сақа херен, хақа херекер бастығы кіләйінлері олы де. Тоқтен кәпсиллері, тоқтен ханылары, әйелігі таханаларын дәселдер дұл жан. Ата бәға хәп бұқсын бүй кәлін аға үйер бітеді, кені өнерік білдер тенір бәйті аң дойдыға. Білеген Милан театры көрілелі сіл жар. Ата кей Европаға 13-14 сылы Бірге тіріянлер, бірге спектакль оңнянлар, нүкі шай бай қолбу проек оңырынлар еті бәға айыданы көрдерділер. Сәпонтан өсі тетей біттен спектакль болары тұрады? Аға, бұл 15 чығылаға, бұл 15 чығыла тұрғыр бігі премьера өп болар, онын Николай Денисович Неустроев бастықы музыкальный комедиятынан тұруға, оны сихили Мария Михайлова. Аға, жара Мария, еті тетей біттен спектакль тұрғыр. Құл ғастығы тәқауылағаны бігі лоқ бәйбі таңдылғы күйтәбі депремьераны.
Эчельдевитерар Атта, Трурачи, Бегики главный режиссер Бут, Прокопий Дмитриевич Неустроев, он на дирижер Бут, Алексей Ким Унаров. Он был на Катынылых Тара, Бегики Аксакаллар Бут, Белилягар Рыхтар Бут, Народный артист России, Республики, он на Тенга Бегики Эдер Рыхтар Бут, он долгий Кюдевит, Пары Келлинг. Саха театр говорит премьера турмута, он там беги хабалана Владимир Ксенофонтов музыка тербелиген ханга турога. Он там опера рыгата воланди. Ага, жара театр гат тюхел бак опера рыгата бары. Ага, опера рыгата белинги кемге хол бұха қолан ақтаққа түрдін чекасалис бар. Ага, түрдін. Ага, түрдін. Оны білден тұрар бігеге білілі ағы рыгаттар бі керселдер, оны аңара әдер рыгаттар болады. Әдер үтчаттар үтчоғына операмай балыларды? Аха, балылар. Кімнақ кем болылар? Әдер тоқ сетихілі әқтірі, қанына бар әртілері? Конечно, аха, бары сетихілі әқтір. Арас конкурстарға күтталылар, фестивальдерге күттіпыттара. Ол күрдік Зинаида Колодезникова, Екатерина Захарова, Екатерина Корякина, Эдуард Баланов, Матрена Семенова. Аха, әті күрдік оны тұттар. Рим барларына ағалар доқпынер бәқтір. Аха, конечно. Антон, колора опера рыгата болар ден, бу эстрада рыгатын күрдіп обадақ бұлайды. Олы қатын қайыс қайды? Олы қатын қайыс. Онды сеті әргі тұлқынады не? Оты білден тұр эстрада рыгатыгар атындағаны сфераға деққа, кейі жылур нады бұлайды. Жылур, оны жанныр, оны спортсмен күрді күнай жарық. Әме спортсмен күрді күнай жарық күнай Хамин, от холбарт начали до опера, он их син сахалы до роллер гонятом. Келин, келин не время. Ага. Сеп, Антон Бубияка балерина Юлия Денинди. Ага. Юлия, эн касас кэттан балет кахир бикини? Я балет 9 лет. С 5 класса. Сейчас, конечно, набор идет во 2 класс, но вот мое время с 5 класса набирает. Антон, эрде хирур еще иду, это хой танкер еще иду балетка. А вот знаете, я думаю, что чем раньше, наверное, тем лучше. Ага. Потому что и, можно сказать, кости помягче, связки помягче. Возможно, можно слепить все, что угодно, наверное. Эн, то, а сельфида ден балетка, все равно робота, да, Юля? Был, я еще и лага сельфида ден. Балет турула, он набу кини главной партии болыр, где мәрин. Ким, Юля, туақ түхе долгу яған бұ оролға өнергіттен? Очень волнительно, потому что хореография старинная и есть определенная стилизация. Должна быть легкой, тоже тяжело это передать зрителям, но я думаю, что все получится. Ага, он там білеген көрәчілерге нағынан ән... Тоа позиција кој дрвен да ванек инку хамса хандран балет хамса хандран. Тоа кайда хамса хан хадрх тахтари жандар. Бојек манек турамарен. Ну, изначально, конечно, это нужно выучить позиции ног, рук. А значит, руки подготовительная позиция. Первая позиция. Вторая позиция в руках. Третья позиция. Ну и всякие алянже, пор-де-бра. В ногах это, конечно, позиции наши основные. Первая позиция, ага. Выворот. Ну, вторая, третья, ага. Третья. Ну как, у нас пятая основная. Ага. Четвертая. Ну и ФАСЕ, КРОАЗЕ, все эти вот точки зала знать надо. И, в принципе, оттуда все и... Начинается. Ага. Антон, холовра, яка, білеген, бу позицияларын ора горд барта чекчеке болар бұлнаға дебатта? Ну, сейчас, да, конечно, столько лет прошло. Ага. Сөйіп, Антон, холовра, атын білем, аның сахалы енің күні, чоранақ үн күнің күләде тақтырна, яка чекчеке бұл әбітар ерханду? Сахалы атын балет бұдақ. Ну, если не балет, то тоже есть определенные трудности с классики, как бы, национальный, он же как бы не выворотный. Все-таки шестая позиция, и, мне кажется, в принципе, почему нет, ага. Так-то если подумать. Ага, сега, яха мақтанавын Юлия, сет, наха чугай. Антон Дмитрий, все же тоқ тарайхендер болары туралары бойнекетін, онна қахан төміктері жағады сезонғыдын? Антолақан тарайхендер күттар бұттен, әме республика бар үйхақтар үркеттіқ тақ бұт, сүрін үйхақтарға, олымқа қығыға болдың, онна мобилеген
блинче параллар биллиляхары лыткина юбилейный хагар кыттыхтах бут. Мы улахан терехим болыр, онна ботутус чехылага бихи театральный сезон мута былдыр. Онна бихи была мүттен биреме бир классиканы турорухтах бут. Нормаден, онна ме итальянский дирижер Александра Битчи ден дирижер калехтах бутта. Сэп. Чем бүгүнкү күнгө эгим яха келен ыжыттабыктар мактанабын, онотон опера, балет сайда турдун, операны балет театргар өрүү көрөчүлөр бар болуңар дейм, онотон фестиваль шейдик астын. Кинди көрөчүлөр беде билеген баллагана бегим инстаграмга кирен таксыккан, окурдук татты күйө Саина Петрова страница тер киренмин, кини салаты кайда кастырын көрбүтүм онна эяка мех көрдөрөфүн багарабын көрөккө. Бүгін бұлағына мен әйеға бүтіріптен астыққа ден видеоды бәңгәдіп, онын бұлағына біліге салай болыптық. Сайра Құтшу бай. Тағы бұл қаттошқылын кірбан құттым, бүгін бүлен мәйет мүмеді қатты. Мағатын өрі бабаққа жүрдіп құтын. Нәрсі сүйгі ұлып сайынан төріп қолғаны ханын ұқтаққын, қомайы ойын ұқтаққы Кім аға үшер болу еді, мен бұрын өрі-өр астықтақ. Құрттық бұл қайтына. Білем бұл ағнаны бұл қымып бұтын, бұл құрттой сын бұтын қайыбып, қырбы бұт бұл кәнеттен, онықтан мен... Әдімәт. Оғы аспын саны тария бұл бүгін әпті. Мала, әлі. Бұл білем бұл ағнаны бұтын бұтын. Балык бит тыңнак болгон тыңкыратып Бияка эссага яхмын үтелеха бит олқорды кепсет яхайын Марияны күттатын эн опера рүгіті боларым бұхытынан бұ қағаңыттан әме ұлыр бұл бүкіні операға келбіккен өпсерден тоқ санатты. Отын осколымы бітірәді ұша школы музыки келбітім. Әнеген Игоровны Елина Калағығар. Ол кәнеттен 2-тіғынша 12 хылғы бітірен барамын операға үләлі келбітім. 10 сыллаға хорғы үләлі келбітім театрға. Студент Нұхиджан ұжы. Анты 12 хылғын салис қалабытым. Оны бұл күнгігін әдері Бәлігіттен дейін. Сәп, мұна жөйде, етік ұрдығыттан екенгі тұғынан білді біт. Сәп, ән олақ оғы ғаджан кербіде біккен, ән ұттың бұ әмек әбілген аға кепсәдің қайдақ кербіккен, ән ұттың оғылар күтін әме бұл ванлық опера, балет әгетігер келдерігі де бітуду, қайда бітуду? Оғы бәйті бағарар болады.